pini neli keningje damji hedi ison alam do. Ajahak amonit atum hedi video kelang pajutji ako hedi comment pidet titi, kopi apot dolo. Nangli keningjeji alam hedi, nangli bang along comment ni pidun, like bang ya, lahai bang belek lo comment kechipi hedi, lam bek kipi he, bang aphan reply dun he, bang aphan ni pidun he, comment lamthe chepaklang dun hedi. Facebook along punon, YouTube along punon, la bang video along comment kipidun he, asapso lang matha pame pen le pinon. Avideo jutji ako comment piri. Nangli keningje dunji alam do pute details pajut ning, kelang details pajut lap ning, ante bujije. Ili film le lang seta hedi, story jongsi kachinidun nangji pulote hedi, kecheng pen kejut lang tike ili laso history chinidundedetji. Film le langnon, lam le arjunon, kecheng pen kejut lang ning. Ante tike jada lam akam ta chinidunde, bujidunde. Kachini nang, kabuji nang ke lalo. A film ili lam keningje alamthe di jutji ako comment pidet, kopi apot dolo ajahak atum he. Along pen ke monit atum alam kelet ta doji, lapen ahut pen ke alam kelet ke doveklo monit atum ke. Kelet along ba kopi chepakeng pondet ta atum do. Ilong adim keningje chokche chet pulote di, o ne chokchedetlo, hala song deng ne chokche. Lasonsi ningje ningje pulo ne chokchedetlo pu. Ajahak atum ningje dodo. Sitame ajahak atum bang hedi lahai langdamdepo, avideo kelang pajutjepo, comment pidet titi. Abang pen hang ton nere titi comment pen he. Avideo kelang pajut tha, komat aphansi kero ma, komat aphansi kesorsa ma. Mate komat kopi avideo ma, kesorsa keropo alam avideo kali. Ajat video along non hedi, nangli jongsi lang pulote hedi, kelang pajut nang. Lang pajutji ako comment pidet ri, majok aphanta. Chinine mati, ili kelang pajutje pulote comment pi ke chininedetpo, ili kopi alam dong ningjelo ne, kopi angdeng dong pulo ne, kopi alamthe dong ningje ne chininedetpo. Lasi alam keningje pajut nang, halaso amonit lam ningje pajut nang. Avideo dingnon thinon nanglang pulote pajutdun thui nang, ante ke ili chinidunde jada alam ta. Majok amonit le lam ningje seta video selam seta hedi, nangli langdunji pute kelang pajutdun nang. An miti ke nangli chinidundedetji, la kopisi keningje ma, la kopisi keklem ma, la kopisi kedam ma. Ili avideo kelangdun pajutji pulote chinidundedetji. Avideo pajutdun nang kelangdun. Lapen comment pi pulote kelang pajut pensi comment pidun nang. Lake le pipedet pipedet non, bang aphan dorkar ave ke pivek nang pupe mati di, bang atum nangpivek nang, comment nangpivek nang pupe. Lasi kelang pajutnon, ante comment pinon bang aphan. Neke nephan nangpudun neret pu alam le pu kali. Ajahak atum do lason, lasi sop apotsi neli keningje. Nelong lo dovit comment nangpidun ajahak atum, avideo jutji ako hedi comment nangpidet titi. Kelang pajut he aphrang. Kelang pajutdet le bang comment pinon, punon. Sorsa ita sorsanon. Inghon ita inghonnon. Ingchek ita ingcheknon. Nangning hang. Seta avideo kelang ma pajut nang la. Jutji ako pen comment pidet pulote kopi apotlo no, kopi alam lo nang nangpi pu bang nangmo ahe. Nang reply detji tahai. Avideo kelang pajutlo ma pu nang arjute, nang pajutji pute mo hala apor nangsa kimi alam ningje rong pulote. Hala apor kimi pulote. Monit atum dodo. Isi hini along kelet dodo video selam atum te. Ilong along kelet do, lam keningje kelet dodo. Kepale demi adim leledet. Ithe thini phophechet dokok titi mane. Sandak thaklo. Lasi asapso kelang video kelang ma padingnon thinon pajutdun nang, ante ke comment pidun nangne bang aphan. So video ke laso aphansi kipulo, je monit aphan comment pidun ta bare nangne. Chinine pen ke comment pidun nangne. Kelang pajutnon ante comment pinon. Yo. Neliphan ne nangpudun toret pu alam kali, ajahak atum dodok, avideo kelang pajutji pen comment pidun neret titi. Lasi neli so video ke nanglitum aphan nangthanlo. Avideo kelang pajutnoi, anle bang aphan comment pinon. Dei, don atum. Te mo ke, lake chihuri sai le pu comment along pen ta hedi chihuri sai mane. Si bang aphan video langdun pote bang video ne video pu alam kali, bang video seta he. A video kelang pajut le anle comment reply dunnon, comment pidunnon bang aphan. Bye.